Ok, nyob zoo sawv daws yom. No tsis muaj dab tsi, cov nyob tom tsev los los nrog kuv saib qaib kov qaib. No tsis muaj dab tsi tham thiab, tham txog qab thaib, kuv cov qab thaib me na. Cov no mas tu qaib me me, tus no mas tsis kov tsis swm. Peb tham txog tus qab thaib no, kuv yuav quav tso hnub ib na yom, nag hmo yom. Tus no mas, tus lau qaib no mas 4 phaus xwb os, teem taub heev. Tus lau qaib no mas 4 phaus teem taub heev. Ces muab tso tus pob qab thaib, tus pob qab thaib nyob tom qab no ne, ib ntsis mam li los thaij saib. Tus lau qab thaib tus no mas yog Asil, cov Grand Prairie Asil na. Ces 4 phaus ces tso no tus pob qab thaib ces tawm cov me nyuam. Tham txog mas, tham txog size na. Qaib mas tham txog size. Koj tso qab thaib mas thawj zaug mas muaj tawm ob peb size na. Thawj generation, thawj zag me nyuam dau na. Tus pob qab thaib tsob noob mas muaj qaib loj nyob hauv 6 7 phaus na. Tej tug ces mus rau 8 phaus. Ces muab tso tus lau qab thaib no, tus lau Asil no 4 phaus na. Ces koj tso no mas nws yeej tsis muaj yuav tawm txog 7 8 phaus na. Rau qhov tus lau me lawm thiab tus poj mas 4 phaus sib luag xwb. Ces koj saib tus no, thawj zaj no mas cov me nyuam qaib mas tseem loj na. Ces koj mam li khaws cov lau thiab cov poj mus, mam li mus tod mus. Muab focus no tso yom. Ces koj twb muab tod los no mas nws muaj ib nrab qab thaib, ib nrab noob me Asil hauv. Ces koj mam li khaws ces koj mam muab tso lwm tsob. Koj mam muab tso lwm tsob kom me. Ces cov ntawd tag ces koj mam li rov qab khaws cov ntawd. Ces nyob ntawm size koj yuav dab tsi xwb os. Yog koj yuav hais tias koj yuav size no xwb ces koj khaws cov size no tu mus xwb. Tab sis mas cov no tseem loj na, cov no 4 phaus ces qhov kuv tso mas tso yuav qaib cov 3 phaus na. Tus no mas tseem yuav tseg, tseem yuav tso mus ntxiv. Qhov tseg tso mus mas rau qhov nws muaj noob lawm na, ua li kuv hais muaj noob me lawm ces koj tso zag no tas koj rov qab muab cov no los tso ces cov me nyuam ces me na. Cov me nyuam ces me tuaj tab sis nws yeej tseem tawm cov loj. Tab sis koj xaiv cov me ces koj mam muab cov me tso mus, mam tso mus ces nws me tuaj na. Ces tus no mas 4 phaus na yom. Ces peb mus saib tus tom no. Qaib no mas kuv muab thau da av mas, qhov kuv thau mas, koj muab da av, koj muab da av noo noo na. Koj muab nws da av noo noo ces nws da npauj av ces qaib ces zoo nkauj no. Koj saib tus no thiab na. Tus no ces txho lawm tab sis tau txiv lub taub hau kiag. Tus ib tau txiv lub taub hau kiag na. Ko taw los, yog nej saib ko taw, nej saib ko taw no mas, ko taw mas kuv ho tsis saib os. Ko taw nej tseem, leej twg yuav hais los saib puas focus os. Tsis kam focus. Tab sis tus qaib no mas, ok, saib no mas tus qaib ko taw mas, leej twg saib los yeej ua li hais xoom khuas ntshai mas yom. Yeej nplaim taws yeej zoo nkauj, ko taw yeej zoo nkauj. Tab sis mas ua kuv hais, saib ko taw mas tsis tim na. Coj ntawm tus qaib xwb os, saib ko taw mas yeej tsis tim li na. Es koj saib tus no 4 phaus, es rov qab mus tham txog qaib me yom. 4 phaus no ces tus no 4 phaus twb me lawm, tab sis yog qaib thaib li, siab li qaib thaib lawm. Ces koj muab tov mus, koj rov qab muab tov ib co qaib me, Coj tom qaib dib na, yog koj yuav kom ntaus tau mas tsis tom qaib dib os. Tus no mas yeej yog qaib me ces koj muab tom nram qab muab nrhiav, muab qab thaib me los nrhiav qab thaib ces muab tom ces me tuaj na. Ces koj saib tus no 4 phaum no, tib zag na. Ces koj saib peb mus saib tus tom no yom. Saib tus no, qhov hais tias muaj xiab me ces qaib me, tus no mas 3 phaum lawm na. Tus no mas me, tus no zoo nraug lawm. Ces kuv yuav mas kuv nyiam size no na. Qaib mas kuv nyiam size no, koj yuav mus me tshaj los nyob ntawm koj na. Tab sis mas tus no size zoo nraug lawm. Koj yuav size no ces tus qaib tseem ub, koj tuav zoo tuav, siab los tsis noj qhauv ntau, tseem siab zoo nraug. Tis tseem zoo nkauj. Ces koj yuav size no ces cov qaib yog koj nyiam ua li hais nyiam tso dhia ua si ces koj tso cov no ces tseem dhia tau zoo saib no na. Qaib loj, qaib qab thaib 6 phaum 7 phaum 8 phaum ces koj tso cov no ces yeej ntaus tib yam na, tsuas hais tias me xwb na. Ces tus no yoog kiag txiv lub taub hau, ib los yoog li. Koj saib na, leej txiv mas 4 phaum diam os, sib piv na, yog sib piv leej txiv me heev na, ces peb muab leej txiv los saib. Leej txiv mas kuv npaj mus sau, thaum xub thawj tau, kuv npaj mus sau ces leej txiv seej heev li. Tab sis koj saib na, leej txiv mas tuav mas teem taub os, tab sis mas koj tuav kheej lam xwb na, koj hauv siab kheej lam no na. Txawm yog saib seb puas focus, tsis focus los thov zam txim os. Peb saib los saib na, leej txiv mas koj saib ntu heev no, qaib tsis siab li na, pab tes pab tes no. Qhov khaws leej txiv no mas, leej txiv yog qaib me noob me lawm ces koj muab noob me mus caij tau noob no yom. Rau qhov cov qaib me no koj nrhiav nyuab nyuab ne, tsis yog lam li qab thaib xaij tsi los nrhiav los lawv muaj muag na. Ces tseg, tseg no ces nws loj zog ces koj tsuam ces koj tau cov me nyuam qaib zoo nkauj zog na. Ces leej txiv ces, leej txiv ces peb mus saib tus poj na, tus poj tseem coj me nyuam tom qab tod, mam muab zoom in. No ces tus poj nyob tom no. Tsis coj me nyuam tus poj sab tod lawm. Ces cov me nyuam tawm txhov mas yog tus poj. Ces tus poj no 4 phaum na, muab tso ces thiaj tau cov me nyuam qaib li ntawd na. Ces ua li hais los nrog kuv saib seb puas nyiam cov qaib me no yom. Qaib me no mas zoo tu saib, zoo tu rau me nyuam yaus ua si.